Республикӑра ҫурт-йӗр тӑвасси, промышленноҫ производствин калӑпӑшӗ ӳснӗ. Ӗҫсӗр ларакансен шучӗ чакнӑ. Тунтикунсерен правительство ҫуртӗнче иртекен ларура Чӑваш Енӗн 2023 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн тӗп кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Иртнӗ ҫулхи кӑрлач уйӑхӗпе кӑҫалхи кӑтартӑва танлаштарсан ӳсӗм пур енӗпе те курӑмлӑ. Уйрӑмах промышленноҫ тытӑмне палӑртса хӑвармалла. Республикӑри предприятисен тупӑшӗ 21 миллиард тенкӗпе танлашать. Пуринчен ытларах электротехника, машинӑсем тӑвакан комплекс продукцийӗпе усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Енре сӗт, чӑх ҫӑмарти, пахча ҫимӗҫ, аш-какай ытларах туса илме пуҫланӑ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр хӑпартасси икӗ хут ӳснӗ. Республика хыснин тупӑшӗ те хӑпарнӑ. Бюджет тӑкакӗн пайӗ социаллӑ ӗҫ-пуҫа пырса тивет. Республика экономикине аталанма инвестици проекчӗсем хӑват параҫҫӗ. Регион Росатом корпораципе пӗрле поликремний кӑларма палӑртнӑ. Вӑл пӗтӗм электроникӑн никӗсӗ шутланать. Чӑваш Енре малашлӑхра йывӑр тиев турттармалли платформӑсем тӑвакан завод та уҫӑлмалла. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ку ӗнтӗ йӳнӗрех тата тухӑҫлӑ ӗҫлеме май панине каларӗ. Экономика тытӑмӗнчи тӗп йывӑрлӑхсенчен пӗри специалистсем ҫитменни. Вӑл производство калӑпӑшӗ ӳснипе пулнӑ та. Ларура промышленноҫ тытӑмӗнче вӑй хуракан ӑстасене хатӗрлессипе ӗҫлеме тӗллев лартрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Павел Ритков.